stok raan iha banku de sangue Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e menus, nune'e husu ba komunidade sira atu fó doasaun raan. Vise-Prezidente CVTL, Marcelo Freitas Magro hatete, nesesidade raan aas, maibé doasaun raan menus. Daudaun ne'e, stok raan atuál ne'ebé rejistu iha 81, iha tipu raan A hamutuk 22, tipu B iha 20, tipu AB hamutuk 15, tipu O iha 24, maibé númeru ne'e variavel. Portantu, kada loron fó atendimentu ba pedidu 40, enkuantu ho stok raan ne'ebé iha daudaun, parte banku de sangue labele atende liu ida-ne'e. Banku Nasionál de Sangue husu ba eskola, asosiasaun no munisípiu sira atu organiza atividade doasaun raan tanba stok raan daudaun ne'e menus hela. Portantu, CVTL iha voluntáriu doasaun raan hamutuk 7000 ne'ebé servisu hamutuk ho instituisaun sira hanesan F-FDTL, PNTL no eskola sira. Ita halo kooperasaun ho Cruz, husi ho Banco de Sangue. Banco de Sangue mós sosializa daudaun sira-nia atividade kona-ba oinsá atu buka raan. Iha Timor ita presiza raan barak, mas ita fó raan menus. Tanba dala ruma ita-nia família ruma ne'ebé maka iha ospitál. Moras emerjénsia, telefone mai Banco de Sangue, telefone mai Cruz Vermelha, señór, ami presiza raan. Mas família atu mai fó raan ta'uk. Ta'uk, balun dehan ha'u bá fó raan, orsida ha'u bá kuri liu, ha'u bá fó raan, orsida ha'u bele krekas fali. Mas lae. Husi programa Cruz Vermelha ne'e ho Banco de Sangue ne'e servisu maka ne'e. Ita fó raan ba tutur, raan tutur ida ba ema ida, salva ema ida nia vida. Mas ita la fó raan ba ema ida, ita lakon raan tutur ida. Ida-ne'e mak ita-nia servisu ida. CVTL sei mobiliza nia voluntáriu hamutuk tiha mak sei doasaun raan. CVTL ita-nia voluntáriu 7000, iha Timor laran tomak, iha filiál hotu-hotu, ita-nia voluntáriu iha, servisu hamutuk ho Banco de Sangue, ho Ministériu Saúde, sosiedade sivíl, Forsa Armada, F-FDTL, Polísia Nasionál Timor-Leste, governu sira, oinsá para buka raan. Maibé ema fó raan ema ta'uk. Entaun ohin ami hamutuk, oinsá para ami hamutuk kooperasaun ho di'ak para la'o iha komunidade nia leet, governu sira ami sosializasaun nafatin para komunidade labele ta'uk fó raan. Reportajen Letícia de Jesus, Arthur de Araújo, Televizaun Timor Post.